Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Santiago 4, versikulo 11. Di kay agpipinadakes kakabsat ko, siya sino man amang padpadakes, wenno mangukom iti kabsat na, agsao iti maibusor iti lintag, kat okuman na ti lintag. No okumam ti lintag, saan kan a tao amang tungpal iti lintag no diket may sakan amang ukom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sinalbag kasi ka ang karuba. Apay anagpuros ka iti bunga ti abokado, adi mo pa'y impakada. Basit lang matnana. Oray may sa tinalam, no di mo impakada, makunalat na atakaw. Nagadumat ti bunga na. Tanay, matintinagan. Apay, di mo amuan ang ina ti abokado? Ha, agtatakaw ka kit di ah. Manungay ti bayad tinalak. Amok pa'y no day talang tinalam, amangan no idi pa'y ngagtaktakaw ka. Saan ka laeng anasalamaan? Itala ang mat. Mamati akmat ken ka. Jak mamati iti ulbod akas ken ka. Anya? No di kay mamati, di saan? Kukwayo latan ti abokadom. Daytoy! Ay sus! Agtatakaw ka lang arudan. Bastos ka pa'y. Idarum ka kini apo lakay. Idarum ko day jay ngagtatakaw, apo lakay. Imay nakit din tinakaw dagiti bunga ti abokado. Ado, titinakaw na nga abokado. Ado apo lakay. Ingkabil na iti sako. No sako, ado nga rod. Wan, apo lakay. Idimbagak ngagtatakaw. Imbarsak nakit din kanyak ti abokado. Imbarsak na amin. Wan, apo lakay. Nagdiswan ti abokado, basang. Sinipaw ko. Isungawan na tamaan iti bagay. Anya ka diti parikot mo. Ay, agsabat ang dagitakiday mo. Gapo iti misuot mo. Masurunak iti dayja asali. Nagdarum kanukit din kini Apo Lakay. Ha? Apay, kan asino tindarom na. Ni Melchor nga anak ta. Anya manin akalukwan ti inaramid ti anak ta. Awan ti kalukwan nga inaramid ti anak ta. Dayja asali kan dayja nga Apo Lakay nga aginlalaing ti aking basol iti daytoy. Anya nga min ti inaramid ni Melchor. Imposible nga agdarom jay tao. Naawan inaramid jay anak ta. Saan ka kadi makawawat? Awan ti inaramid ti anak ta kunak lang aruden. Kasarita tanto inton sumangbag. Anak, anya ka diti inaramid mo kan ni Sally. Anya kumangay ti aramidak iti daydi na alas abakat. Jay pudno ti ibagam. Sumango kayo kanu kan ni Apo Lakay. Anya? Nagdarom daydi abakat? Wan, kasta ti imbagan ni tatang mo. Jakmat mamati anak darum jay tao nga awan gapuna. Nangalak lang mat iti bunga ti abokado na. Apay nga min anangala ka. Madi ti agala iti saan mo ako kwa. Insublik matlaeng. Idimbaga na ngagtatakawak. Himbarsa ko kan kuha na adag iti abokado na. Anya? Nakabasol ka lang arudan. Imbarsak mo pa iti abokado? Ay, isuan na suron kat indarum na kan. Imot kit di daydi abakat Di uray kanan na amin abunga ti abokado na. Pudno mat gayam anangala kanu ni Melchor iti abokado ni Sally. Ngem insublina, saan ka di? Ngam saan apan ang isublit inaramid na. No dikat, imbarsak na. Aguray ka man. Apay aday ja asali ti kanunungam. Imbes ati anak ta. Jak kayat atumanor nga agtatakaw ti anak ta. Kayat mo asawan, bayam amapatawan iti nagnunumwan adusa ti agtatakaw jay anak mo. Makulong iti selda ti tribo.
Noan niya tinagnunumwan iti tribu adusa. Saan ka di, arumbang nga iso ti mapasamak? Saan ko apulos nga anamungan dahitaan na pagnunumwan da? Sa lungasingam ka di, gaputa anak ta ti masaknan. Anya pa ingay? Jack kayat amakulong ti anak ta. Di mo ka di madlaw. Agaputa ka na yun nga isakit mo ti anak ta. Kat ti manor asaan anasaya at ti galad na. Naimbag ta nagsabat ta dito'y dalan, ina ti agtatakaw. Agkidawak iti dispensary iti naramid ti anak ko. Uray, ta dinamot innala ti abukado. No saan ko anasalamaan, sigurado nga inyawid na. Amangan no naramanampay. Iso nga rod at dumawatak iti pamakawan mo, kabsat. No iso ti umay agparintumang iti sangok. Mabalin. Saan? Tasikamat. Sigurado adi na kaya ti agparintumang iti sangwanam. Kunana ngamin nga insublina. Saan apanang isubli dayjay? Gaputa imbarsak na. Ha? Bastos ti anak mo. Imbaglakit di ta sa anak anatamaan. Iso nga agsungbat itilintag dayjay a Melchor. Oh, anya ti pampanunutam. Agmay may sakamat dito'y arubayan, anak. Gaputain darum nak dayjay abakat sali. Mga ramidak nga rod iti rason. Apang idaruman na kanyak. Masurunak matiti paglintagan dayjay alakay. Inakuburan dagiti abukado na. Tapno margragda. Kat makabalasak. Ang mga no adda makakita ken ka. At adda madusa ka. Sa anak ngagpadlaw, tatang. Nalainga ka. Di dan tumaamuan. Asyak ti akin aramid. Ala, aganat ka laeng. Tamangan wag kibaltang ka. Agan anadak, tatang. Gunggo na dayjay abakat sali nga imot. Nangako ti saritaan da tatang kan Melchor itay, nanang. Anya ka di tinanggag mo, anak. Mapan ka no uburan ni Melchor ti abukado ni Nana Sally. Anya? Ay, unay lakit din dayjay akabsat mo. Di naammo ti paisuro. Ay, napanan na ka di. Kunana mo't ang mapaninton na sipngat. Tapno awan ka no ti makakita kan kwa na. Agar aramid iti saan anasaya at ti kabsat mo. Kasano nga tano maduktalan da ti aramidan na. Ay, madanagan hak. Amangan no adamadi nga ibunga ti aramidan na. Wan, nanang. Kasta ti kunada. Adda ka no madi nga ibunga ti dakas nga aramid. Adda akong itilingad ti abukado. Ipalapal ko dagiti nalak akayo. Iti ayan ti abukado. Tapno margrag ti bunga na. Sigurado nga adun to ti matinag abunga na. Kat maklaat dan to inton bigat. Amakariing da. Balsak day ta bakat sali. Adda karkarasa kasi. Ibulos ko man dagiti nakarakad nga aso. Saan daunay nga agtaol, nga maagkamat kan agkagatda. Inayadak nga ibulos, tapno saan amakadlaw tagtatakaw. Sige, ing kayo kamaten no asino man day tangag karkarasakas. Ijay! Ijay! O sige, kamaten nyo! Iti ayan ti abukado tinagturungan dagiti aso. Adda siguro agtatakaw iti abukado. Nagdadakkel nga aso ko may dito yan ko. Anay! Kinagat na. Mangkidag iti bangor ko. Anay ko. Ay, nakapanaw dan. Ay, sayang. Saan ko idaan na pangor. Anay ko. Nasakit ti kinagat na. Agawid akmatan. Anay ko. Apay a pinalubos ang anapan ni Melchor. Ija ayan dasali. Abay aya. Bayam, tadamat nakamnan. Tapno makabalas iti dayjay asali. Adda ka dinakam ti plano na nga aramidan.
Nangagnimila ti saritaan nyo. Sakbay apimanaw ti anak ta. Nanang, tatang. Ni Melchor dayjay. Apay akas la marigrigatan. Inakilukat ti ridaw. Melchor! Anyat na pasamakan ka! Tulungan dak nanang. Nasakit ti bagbagik. Kinagatdak ti aso. Anya! Masapol nga agbayad da dya asali iti daytoy anak pasamak. Mamuan da siya tinang palapal iti abukado da, tatang. Ipandak ko may di ospital. Nagsakit, tatang. Anya, makitam ti bunga ti madi nga aramid. Anak, Kunak no makabalsak ni bakit sali. Hanggang kastoy mo tinaganap ko. awan tinasaya at amaganap ti panagibales. Inanusam ko malatan no anya ti ipataw ti lintagkan ka akas dusam gapu iti naramid mo. Ngam saan kumat nga inala ti abukado na. Insublik mat. Ngem imbarsak mo. No kumata di mawat kalatan iti pamakawan. Saan kumaan na pasamak ti kastoy? Jack ni namnamang at dagayam aso daan naungat. Anak, awan ngamin nasaya at pagbanagan ti madi nga aramid. Kas kumaita, dakdakas tinapasamak. Ha? No sa anak anapan nga agpaiso. Sa anak kumamot anak kagat iti aso. Nagawit ka man. Asino ti kadwa ni Melchor iti ospital? Agsubliak matladagos ijay. Umayak lamang ala iti pagsukatan mi. Nakarumati na pasamak kan ko na. Iso abalsak da dya asali. May sakamat. No kumata inatipam ti anak mo iti plano na nga aramidan. Jakmat ang mga dagayam aso da naungat. Uray awan aso da. Binagbagaam ko madya anak ta. Inkakit di agremedyo iti kwarta. Dakal ka di ti masapol. Dakkel ti mabayadan iti ospital. Nagninapay ti injection na. Mano aribo ti masapol. Sinalpag kit de. Binaybayan nyo lang kumaan na dosa ni Melchor. Ngam ti kinagat ti aso. Aggastos kayo pa iti dakkel. Tinapagnunuman na do sa ti agtatakaw. Kat makulong iti sumagmamanulangal daw. Depende no kasano kaado ti tinakaw na. Ita, nagbayag kat nga ron iti ospital. Tipay parikot, tidakkel abayadan nyo di ospital. Ang mga namaduktalan da pa iti inaramid ni Melchor. Oy, saan mo asasawan? Nakakasilang nga ron di kabsat mo. Sobrang day di adusa na. Madi nga minti agibalos. Nang runa, no adapay madi nga aramid mo. Di ka matan matagtagari. Anya ka diti pampanunutam. Adda ka di manen madi a plan-plan mo. Awan, bakit? Naamiris ko. Ama din sa ti aramid ko. Isungad adda nga agrigrigat tayo. Nasaya at mat no nakaamiris ka. Amin ngamin amadi nga aramid. Kat adda ibunga na. Into nagsasango tayo ijay ayan ni Apo Lakay. Dumawat tayo ti pamakawan. Ken bagbagaan ta ti anak ta. Nga agtungpal iti anyaman a paglintegan tapno saan a maisagmak. Wen, saan kun nga ayunan ti dakes nga aramid na? Nasaya at mat, tanakaamiris kan, lakay. Dati makunam, iti pabasol kan ni Salay Melchor. Agpaiswa ng purusak iti lima abukal, Apo Lakay. Idi imbagak abayadak. Kunanak din ngagtatakawak. Iso ngayon purwak ko kuana ati abukado, Apo Lakay. Salay, timbagam kit may sasako. Limlimagayam abukal. Wah, ako lakay. Kunakla dayjay gapoy ti sakit tinakom ko. No maminsan, di mo subsobra ante bagbagam Lima abukal. Pinagbalin mo ang may sasako.
Pakawanan na ko ma, nanasali. Sana na maulit. Ala, gaputan na pudno ka adumawat iti pamakawan. Sige, pakawanin ka. Tangay asom tinangkagat ken ni Milchor. Makigudwa ka, iti gastos da, iti pan naka-hospital na. Juan, apo lang kay. Ti maysa nga ama, saan ko mangagbalin akon sintidor iti anak na. Saan met anasaya at ano adda nakabasol kan ka, kat balsam, nang runa pay nga rod no ubing tinakabasol kan ka. Iwanwan kit di, tapno mailintag ti dalan na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Nainbag nga oras kada kayo amin.